Jo, also mär behaapten, dass mär helleg sinn. A fir déi meescht Leit ass dann direkt, Puff, wéi arrogant, wat soll dat elo heeschen, oh, oh, där sidd helleg, ja. Wat, wat heescht dat, wann s du dat sees? Mengs du domadder eben dat, wat mir elo gesot hunn, ech sinn eppes Besonnesches, ech sinn, weess de, dat ass eben dat, wat d'Leit verstinn, wann s de sees, ech sinn helleg. Mä et ass net dat, mee fir zum, fir bei, fir an der Präsenz vu Gott ze sinn, muss een helleg sinn. An ech si knaschteg. Ech hu gesënnegt an voilà, ech kann einfach net an Gott seng Präsenz kommen, well ech knaschteg sinn. Hien ass einfach ze helleg fir mech an hie géif mech einfach, einfach pffu. Mee well e fir mech gestuerwen ass, sinn ech lo mat säi Blutt gewäsch ginn an dat ass helleg lo. Enfin, ech hunn, ech hu seng Kleeder un, wann ech esou ka soen, oder hie huet mer Kleeder ginn, déi propper sinn an ech hunn se ugedoen, da kann ech jo einfach an seng Präsenz kommen, mee net well ech e gudde Behuelen hunn oder well ech gutt Saache gemaach hunn, mee nëmme well en alles fir mech gemaach huet. Dat heescht, ech sinn helleg an dëse Sënn, datt ech einfach elo mat him kann an eng Kommunioun sinn, wann ech dat esou ka soen. Jo, jo, an an enger Gemeinschaft sinn, eppes, jo, genee, enger Unioun sinn, jo.